Hello everyone, welcome to my YouTube channel, The Naga Tutorials. Aji etu la video te apni khan te ekdam khobor bhal ekta pohchabole ase. Apni 12 to pass hoise, 12 pass hoise aro due to some reasons apni continue kuribo para nai. Ena hoile etu video tu apni karne ekdam important ase. Etu para last tak bhal para sai thakibi. Apni karne free admission etu pohchai di ase. Aru IGNOU tu ki ase koile, Indira Gandhi Open University ase. Etu tu whole India te chuli ase. Khali Indian national karne hi nohoi, hoile bi foreign khan bi tate join kuri kena study kuri ase. Aru Nagaland te etu university tu kineka jai ase, apni khan te olop screen te dikhai dibo. Etu ase Nagaland te regional center tu Kohima ase, obviously, aro sob district te ekta duita nohole tinta charta eneka center, study center tu bhag kurina ase. Apni kuntu district te ase, etu district te apni huti kena, huta huti kurina join kuribo pare. Aro kene join kuribo, moi apni khan te koi dibo. Aro etu further naja kene apni la dimag te kiba ekta bhabna kurina, etu certificate para ki kuribo, etu certificate loine dusra jaga jaile etu moi ke accept kuribo na nai, etu bhabna kuri thakise koile, etu bi koi dibo moi. Sabi, etu toh sob jaga te valid ase, sob jaga te chuli. Aro etu ekta link pathai dibo description te, etu ke bi check kuribi. Etu tate study kura khan para ki koi ase, tate pass hoi ja khan, tate para study kurina pass hoina takhan ki paise, ki pa nai, etu khan sob apni ke dekhai dibo. Etu link te tapabi. Aro aji apni khan te ki ki program free pabo, ki ki napabo, etu bi etu screen te dekhai di ase. Etu ase takhan la notification. Aro yate ase free programs tu bishi ase. Apuni ST nohoile SC hobo lage. Ena hoile etu khan free pabo. Aro moi etu document toh description te bi link pathai dibo. Etu apni khan download kurina apni nijor la phone te sabo pare. Aro apni etu kote fill up kuribo, etu bi online te apni la ghor te buhi kena hi fill up kuribole ase. Etu link bi moi description te rakhi dibo, etu ke check out kuribi. Aro etu ki ki fill up nakura kite etu document lagibo. Etu document khan sob ready kurina rakhibi apni scan kuri kena. Etia apni khan te moi la phone screen te kene admission fill up kuribo apni khan te dekhai dibo. Etia ena type kuribo www.ignou.ac.in, ena jaise koile direct takhan la home page te pongchibo. Ena la interface ekta dikhibo apni ke. Etu ke etu three line dikhi na, etu ke tapabo. Ena tapai na register online te tapabo. Etu piche te fresh admission te tapabo. Ena tapaise koile instruction sob taikhan yate di kena ase. Bhal para sabi. Aro tick kuribi yate, ena hoina submit kuribi. Submit kura piche te ena dikhibo. Etu khan sob apni fill up kuribi. Aro main point ekta toh, apni yate scholarship details te eku nadibi, blank te rakhi dibi. Apni etia screen te sabi, moi type kuribo sabi de. Etu ke eni kotha kotha 2000 tapabi. Ena hoi kena eni sabi, etu select nakura kite ena dikhai ase, UR ase. Etu karne etu ke eku nathalibi, nathali na submit kuribi. Etu piche te apni ke sob free hobo. Aro besibhag matha ghurai thakibo, apni alag alag program lobole mon ase, hoile bi program la option nadekhai koina. Hoile bi first te etu admission jabi. Sob ja piche te last te dekhabo, apni kila program choose kuribole ase, kuntu study kuribo mon ja ase, etu sob toh last te aste aste dekhabo. I hope etu la video tu apni khan sob ke helpful thakibo. Please subscribe kuri dibi aro likes kuri dibi aro parile share bi kuri dibi apni la friends khan te. Kunuba toh admission lobole mon jai thakibo, napari na thakibo. Etu karne etu la video para apni khan te ekdum modot kuri thakibo, I hope. So thank you for watching. Bye bye.